Today dey good o. Make I dey enjoy myself. Ah! Where's my money? Make I count my money. Oh! Onowu don get money oh! He don get money. Ah! Ah! This life, eh, dey sweet well well. E dey sweet. Wait, make I be there. This money. One, two, three. If I dey count this money, e be like say the money dey increase. E dey increase. Hey! Money don brekete. Onowu don get money. He don get money. See Chief Akumas dey come o. Hey! And I dey owe am money. I dey owe am 10,000 naira. If he see this money wey I hold for hand now, he go wan collect am. Where I go hide this money now? Eh? Where I go hide this money? Where this my money? Okay, make I under my slippers, make I put am under there, carry my leg, cover am. So that if I carry my leg, no. Mba. If he under months, he go see this money. If he see this money now, he go still collect am. Make I comot am from that place, make I keep am. Find another place. Ehen. I put am for this room. Make I hide this money here. Make Chief Akumas no see am. Because if he see the money now, he go come carry the money. Make I hide am for this cooler. Make I hide am here. Don't know the thing wey I go do today. Oh no! Chief Akumas, good afternoon. No, good. I don't need the afternoon today. Na my money I come to collect. Ah. Na my money I come to collect today. Ah. You go give me that money today, make I dey go. You know say Onowu no get money. I mean, I know say I dey owe you kpa. And you know say if I get this money, I go pay you your money now. Ah, oh no. I no go comot for your house today without carry my money. E don tey. Every day, every day, you no dey eat for your house. Give me my money. For 1 year now, I no even see food put for this mouth. I never eat anything for this small stomach wey you dey see. I never eat anything. Oh no, you say you never eat. I never eat. Eh? Oh no, you say you never eat. I never eat. What of that rice wey my wife cook, wey I bring for cooler, wey me and you eat for your house? Since that day wey you bring that cooler, bring that rice, eh? Then I never eat. Me and you, now, I never eat. Me and you go do case for that my money. Hey. Now see, eh? I dey go. When I come back, you go see wetin me and you go do. Okay. This no be that cooler wey I carry bring food for you. Come, come. Come, come.